Bahkan tanpa izin kita bisa jalan. Ingat, pindahkan posisi berat motor ke sisi positif, selalu posisi positif. Karena kalau posisi seperti ini sangat berbahaya sekali. Kita bisa jatuh ke sana, kita anggap ini jurang. Kalau kita jatuh seperti ini, bangunannya masih gampang dan ringan. Kalau kita balik ke sana, syukur-syukur kita nggak jatuh ke jurang. Jika terjadi jatuhnya ke sini posisi negatif motor, Nanti kita pelajari. Ada sisi motor.